Ti Masakbayan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ape akinudot mo itay, Jay Ubeng. Hey, masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol, Jay Ubeng. Pimo sa iti inana. Iso nga inyawid dito ni Jigaw. Iso akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko, Madya Ubeng. Nang runa ta nasaya at mo't kadagi ti anak mo, nga adina. Apayakas ta tila nga masimbang pait. Ni man paula nga anak ta. Kagura na launa di anak ni Diego. Anya ka ni manan ayat inaramid na. Awan mo't basol ti ubing kankwana. Kinudot na ah. Agsangsangit, Jay Ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi ti puso na. Anya nga tati masakbayan, Jay Ubeng kankwana. No agtalinaad, iji balayda. Di na pampanunutan na dumakil to ti ubing. Itin to ta isok at bumakit. Ay, anya nga tangagpay so ti mapasamak iti masakbayan kadagi Jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kan anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom. Sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga ti sumaruno apag trabawan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot ngamin ti butas. Masapol ngamin na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Ah. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad Tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jak nakita nga da iti likodak. Jak naglisi adagos. Iso a kinudot na. Kitaan ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan na, tatang. Mala, ingkakat alaanan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka di kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakuddutan ni Antim. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanungal daw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabaho. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan anay mo day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartaraknan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadaan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Ilamanang, mapalin ka di ngayag ko dita ni Jane. Anya, kasano nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamag tan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adamanin pagtrabahwak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, amawanan pa lang iti trabaho? Ay, huwag nga rod bakat. Ang sapay ko tasaan ang mabayag nga awan trabaho mi. Ay, may isabalik man gayam ti saritaan.
Kaasi man ti ubing di tabangir. Jay ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang arudan ti inana. Kas jay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubwat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugotak iti badok. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubwat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di. Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti Adina nga anak ni Paula. Marigatan tawan ti trabaho. Day takatay ko na. Anak kayo nga anak, adi yung matkabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamat kadkadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Ita ikanak iti pagproblemaak. Mabit lang, met. May kuntumot lang alaan inton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo matla ang alaon iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay ibati dak. Umay kantumot lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, wen? Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan, tatang. Basta subyan dak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napanan na ka day. Apay asapulo niyo, jay saan niyo akap-kapin ano nanang? Amom ka day, amalading ita na iti kinatangkan ti pusom. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adapay laeng dayjay ang makibigbingay. Rombang laeng ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laeng, ngam saan ko nga anak? Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti panang lipot da kanyak ako nakmanan. Sabali dyan ang lipot kan ka. Sabali mo't dyan ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mo, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paula kan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko. Kat kudot na dagitoy. Nan, kitaak man, day tay bagbagam apiglat. Adoy, auntie. Ha, Diyos ko. Panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamot kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan. Wen? Wen, auntie. Agsingsing putak. Nangipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruar. Inpan ko kini Manang Betty.
Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Jay Ubing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya, inaktualain. Kasta ka di ti imbagam ka ni Manang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin, talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso, di na kumakayat nga agyan ti bastarda kenkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tama ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mo't makikita ni Jane di tabalayo. Ada ka din na panan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mo't? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na ken kaday nga ubing. Ijak amo, no sa dino tinangipanan ni Diego iti dayjay bastarda. Among, nasingpot man day nga ubing. Anya, nasingpet? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan? Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbur kan ti darak. Ay, stress akanayon ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ejay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad namin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal salud-sudom ayan. Pare Diego, saan mo ka di apat-pat ganja inauna nga anak mo? Apay ang nadamag mo dayta pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't di ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga iso ti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. No maminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa. Nakamisuot ka, Mark. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaisaw ngam andan maitulong na. Kabaalan ng tiagsagad, aglaba, kan aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? May kawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita. Auntie, adda ka dito pagadalan mi? Sa anak ko mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabali na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita. No adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka. Tapno saan ako nga umay dito eh. Win, auntie, mabalin mo't siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Ngam medyo adayo ti pagnaam nga agawid. Apay, auntie, adda ka di managdakdakas iti dalan.
Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, auntie? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Diyak amo, nupod no ti atap da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso ang nagpukaw. Ay, adda nagpukaw nga ubing, auntie? Saan na ka din na nakikita? Saan nga ruden? Saan tayo nga amo? Nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam ditoy. Iso nga rod, asaan ka nga agmay-may sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Ingka aglaba iti bado dagiti ubing, tasi kaswag pa ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti agla ba? Saan ka di trabahom data? Kat, anya ti aramidam, aber, agtugtugaw nga agmalmalam. Ay, nadda ko man ni Jane. Iso ko matagla ba? Nalagip mo manan, dayja aputot mo iti ruwar. No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y patinatay. Pumanawak man lang yan. Kapabuisit. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kick it de. Sunkon, puuran ka no? Kaslad na may tud na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, mat. Kunam nga alaam matlaang to'y anak mo. Nalipatam sa amagtan. Di taan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton at damanin dito'y. Anya? Ngam iyalis dakkano iti may sa apwesto ti amok. Disak mo ti marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidag kayo iti pagadalan. Nagkunang amin nga itulod kon si kunin nyo. Adamot sa kanamag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya ko matikabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho, umay ko iyag di ti ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae siyempre. Tanimanang ko dayjay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot dayjay. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kukan ka? Saan ka di nga isuti nang ibagakan ka nga alaam dayjay abastarda? Masyan nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaeg tanatay nga rodin ti inana. Konsentidor kit di tay isuti ammo. Anton madamdama sa bali manan nagturungan ti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas tawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti san arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada basurera tinapalabas. Nabayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda. Ngam kanayon matlat na ti apa dagiti agasawa. Kasanaw, kat agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sada matlaang agkaidda. Ay, na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane ti poon ti ririda. Ang apay nga rod nga itataawan diya ubing kat kanayon dalat tamot nga agapa. Kastansa, no ti tao kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing ijay nangipananda. Ang mga nukay kayat na ijay no saan anaranggas ti nangipananda. Saan nga ta ang mailiw ni Diego iti anak na? Manipo di impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, katawan mo't kwartada, kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau, kat saan ka mo't asuberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kan kuana. Ado mo ti maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipungtot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao, adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno day ta.
Isong awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kasla ad-adnan samot ti panagapad ngam ti panagkapyad. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasam man kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang no dumngag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayom ti kasta apasama. Ialis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pa'y laang iji ayan datatang mo, wan? Ha? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong, Auntie? Uwan kasanukat adayo ti pagtrabahwak. Saanan adito'y balay ti pagyanak. Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Adda ka no pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. No mabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko, kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod ang mabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adim map aw dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego, ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y, ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego. Nayunan man ang dayta nga ubing. Jane, ingka pa'y basit ija unag, tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie. Itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong kadikan ka ti awanan bain nga ubing ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamot akas jay, Paula? Kurang pa'y dayjay, iti saam anariknak, idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kan kuana no agbati ditoy? Ay, baglakid din, tadaman ng trabaho ta pare. Wen nga rod pare. Nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami pare, at damot ng utang mi iji store. Into nagsuldo tayo. Bayadak to adagos dayjay. Ay, nagrigat lakid din ay ati kastoy pa nagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin na kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti babaknang? Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday dyan nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko dayja bastarda. Saan samatan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaang ti masaom ta saan asik ka tinakarik na iti sakit napasarak. Gapo iti panangluko da kanyak. Saan nga rod aron bang agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matam mom ipag. Jane! Rumor kamot la dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, Auntie. Alaamot lang dito'y dagiti badom. Tagsublita iti probinsya. Umaya kun, Auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, Auntie? Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutang ko ni Auntie Paula, Auntie. Tsakayat tagyan ni Jebalay mi, no adda ni Auntie Paula. Ngam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Auntie Paula. Sino nga rod ti kadwak i Jebalay mo, Auntie? Padasag makisao iti among mi. No adda maitid na kanya kasabali at trabaho, iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidagaklat ta iti balay. Saan ka na pumanaw, Auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane.
ngam pimanaw damat la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni Pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Amangan numaditi pa ng sangaili ni Paula kankwana. Kasta nga ta, nagdardaras da pimanaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula kan ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day tatijak mo. Ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet da, kat pimanaw da adagos. Apag biit damat di taayan da Paula. Ay, itala ang nga imay da. Ngam pimanaw damat la dagos. Medyo aday upay tinaggapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala ko man jay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inikanak iti sa bali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldok, tadituyak la ang asidag. Nangat nga to kuma ti sweldok, iti pagalisan mi. Kaya't mo asawan? Agyan tandi ti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapula ang iti dakdakkel a sweldo. Ay, agyaman akunay, auntie. Ibilang kaapudpud no nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Adyak na rikna kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kayat ti maadaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanyak, Jane, anak. Dandani ka nagturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadipay idiubing ka, amasapol nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagay yung adagala iti ubing. Day tamot ngamin ti kunada. Ngam, idi naglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing. Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na a fake news. Pudno day ta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no pudno. Nagalas mat ti kastoyan. Nabambannog ang nagapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatanak nga agunay, tadamatan sa gubanit ko. Ingkalaan ni Jane, tapno adaga si kaso kada tayo. Wan sang agpaiso Dakkal ita ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adang aminan asmak. Lumabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod ngayong karkarigatak ti gimatang iti washing machine, tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan matla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agisampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane, tapno adag trabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay, si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayyo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga may mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan nalaing nga asawam? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? Umayo alaanan? Naglalaing kayong ngay? Kaano nga may mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi,
Iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? At nakarbangak ang mga ala, ta anak kukat nga rod. Nagalasa talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maaddaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga yung bagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umno para iti ubing. Anak kon ni Jane. Di nakman pagkatawaan manang. Kasano ko mga anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka ngaminan tapno maadaan ka iti anak. Nagbastos ka mo't impasam kanyak ti pagrebengam idi basit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang nga mairano daken ko tasakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo. Kat naranggas mo't ni Paula. Anya ti kuna jay anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakaro nga min ti asmak nanang. Kanayon ti uyek ko. Ay, napuskol mo't at talaga ti panagruprupam. Idi ubeng, kalayon mo adang ran. Itatadakkelan, kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na atim mao Ay, apaw, pakawanam ti tao at di na piman ammo ti lablabi dun na. Anya ka di timayan yun, nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikan dagiti ubing iti bunga ti chikaw. Sayang amen, tamarigrigrag dalaang. Iso anamuak, asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday dya adjin ti pagsaritaan tayo, nanang? Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno adag serbikan ka, kasta kaday. Rumbang lang nga pagserbian nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mo. Imbaw na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane, tapno adag serbikan kwa na. Ta saan sa kano na makatrabahaw? Nagturad lakit din na tao. Awa na pulos pa nagbabain na. Ngaruda, anya nga tatim ako na ti kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit a masuron. Itapa, itadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay, makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro niya ubeng, akanayon ako dutan ide ni Paula. Tatang, da kayo kadingag paiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbagta simbang patkan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yu kumaida, bakasyon maten. Umay kamat pumasar ijay syudad, balasang ko. Nabayag adi kay imay ijay. Kayat ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdya kayat a panawan ni mami. Mami pa'y gaya man ti awag mo kiniantim. Wan, tatang. Imbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingpot kanya. Sumurot ka kadika ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to ka din matlaan. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin a panawan nga agmay-maysa? Agyaman no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at tutitrato kan ka ni Paula, kan dagiti kakabsat mo ijay. Di dapay lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya nga min ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mangibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Kan, jak magustuhan ti inaramid kadata ni ipag Paula, idi napanta iji balayda. At datan dito balay,
Maturog siguro ni Antim. Tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti o nagtibalay. Diyak mo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbang pet naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa nagbakasyon? Inton umay alawas pa ilang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanag ko pa'y dagiti nagadu awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tamapanak man iti ayan ni Pare Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rugyak matan ti agidalimanag. Nagbasit lang arudan a balay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay, no naurnos kan madalos, makaayayo latta iti imatang. Sika ka di dayta, Jen. Inayadam mo tatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo dito o nagtibalayo. Isong agidaldalimanag ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie. Di da ka di ammo ti agidalimanag? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan. Awan ti makasango. Ha? Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maag-eskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga, imbis amat maturuga. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas. Manipod adda dito ni Jane. Awan pa'y maurnong amurang, talabaan na mo't adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente, takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kuha na agalgalan na tilabaan na. Di naramatin ti washing machine. Ibagak to ko na inton bigat. Saan ko makakanayon nga washing machine? Inton kuhan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak to ko na dayta. Kargaak man iti danom ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danong ti washing machine? Galgalam dagiti lupot, tanangin na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Ha? Aggalgalak, auntie? Anya nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta ta masakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Iso agalgalamon, ta iso pa'y ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anadaan kayo iti kasta asakit? Ne, anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma, tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Apay akaslan naliday kayo? Maikawak la siguro. Gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak matlang dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa nagbakasyon ngam dandanin, Mami. Ni, apay adi da pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspend ti klase da ditoy. Gapu iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Sino tinakasarita mi ti cellphone? Tamatartaranta ka. Agurigor ka no ni Mami, tatang. Iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idinto tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idinto tagmay-may sa ni Mami. Napatpatag ka din ni Manang ngamsak nga mam. Kasapulan ka mata. Masapul aso papakak ti kinasayat ni Mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na.
Awan maitid ko pagpletem. Ha? Ang kasapulan nak ni Mami. Uri da kami met. Kasapulan da ka. Iso asaan ka pumanaw. Naimbag abigat yun, Nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan nagtiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan na ko maitipagpletek. Taipajikas to ni Mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, Nana. Sige, balasang ko. Kaasim at timbilang mo nga inam ako nam. Nasingpot ka dikan ka, basang? Uy, Nana. Awan ti makunakkan kwa na. Itatama sakit. Masapol nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasaya at ken ka. Apay abi nagkat mo tibag mo. Papanam. Masapol nga agawidak ije ayan ni Mami, Auntie. Agurigor ka no. Panawam ti pagrebengam ditoy. Pagrebengak ti mga sikaso ka ni Mami. Taimpatagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung impatpatagyo. Rombang nga sikaswan da kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada kini tatang mo. Da kayon to ti mangibaga, Auntie. Madanaganak ngamin unay para ka ni Mami. Unay kat day taadanag mon. Tagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Jak langkit ti kayat nga dadaka sa mapasamak ka ni Mami, Auntie. Iso panawan kayon. Madanagan unay ni Jane para ka ni Manang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Adda ka di agas yo. Adakan, anak ko. Nagbiit ka mata na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigor kayo. Madanagan ak unay, Mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Isuan na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Wen, Mami. Ada ka di agas yo? Danag mo na balasang ko. Ada agas a reserbak di ta medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman ak, apo. Ay, kunaklakit din no anyan tinapasamak yo, Mami. Saan ka din nga agsubli ija ayan datatang mo? Saan, Auntie? Saan lataan na saya at ti kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga ramatak ti washing machine. Galgalak ka no ti adu alupot da. Abay, di pa ila nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid takasapulan ka no ni Manang mo. Anya, talaga anapatpatag ni Manang, ngamsak nga amana. Day tatimbagak kenkwana. Ngam ko na anapatag ka no unay ni Manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kaawatan nga rod, asaan ka anapatagkan ko ana. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka. Kunanamot nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati addakin ni Manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbaga na ka. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balayda. Sana ko na nagpatuloy. Anya tinangag mawanak saritaan da, Mariaw. Anya ka no ti adda ka ni Manang Bete, nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay ka no pinanawan ni Jane Ida, katnapan ka ni Manang Bete. E dinto, tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Nagla ka nga ibaga, no anya ti adda iti kabsat ni Diego, nga awan kadakwada nga gasawa. Ne, anya nga iday tata, apay kanwa pinanawan ida ni Jane. Katnapan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpada damat nga agsakit ka ni Paula.
Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga, no niya ti aday ti kabsat ni Jegaw, nga awan kadakwada nga agasawa. Ha? Anya ngay data, tata? Iji balay da Jegaw, awan na pulos narik na ti ubing apan ang ipatag, ken panagayat da iti agasawa. Ayun nga paison niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Jegaw, kat nasaya at ti trato da iti ubing. Isu amas pilyen na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di, tata? Apay, nakaskas daw kadipay laday ta. Naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di nakansamot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga rod. No muna ta dadakkel ti anak ta, ngam awan pa'y matamo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti san ko apaka imimbagan. Kanayo nak ama stress kadakwada. Ala, bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sang agpaiso. Magsilabamot tan itibado na. No asino ti saan amang labay itibado na, awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta, makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka kadi amapan iji abroad, anak? Wen, mami. Ada nga min kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo? Wen, mami. No adan ton trabaho kay Jay. Saan kayon nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakas na, no pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga trabaho kayo, pay? No adan tumat trabaho. Ay, talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jack nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yun, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi dapan laurnusan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no danda ni panangan. Kasta ka di latan. Idi ada ni Jane, saan akastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ama panda ang birok. Ngam barkada samat ti sapsapulan da. Nila ang amin Jane ti babae kat. Ay ngam pimanaw mat tanapat patagkan kwa na di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy naudi ayo may na. Nakaginawak. Ngam saan mat anagbayag. Pimanaw mat adagos. Nagasa din ang iparik na kankwa na iti pamatag. Malas mo mat anang ikuskuspel kankwa na. Anya ti kunam. Inutang ni Manong Diego ti dadto maasweldom lakay? Wen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta. Masya na ka ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manin ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mat yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagdigos.
Rumbang kumaasaan nga agig gamiti danom, no kagura matibagina. Kapilitan tadimat nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. No kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakkel kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin na gundaway. Ta iso kat agkapsot to. Idin to ta dumakkel mat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkel mat ni Jane. Ang mga nuad dapay kat natalgad at trabaho nan. Ada ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Midirman ang ti asmam. Ay, awan pa'y nga mindanom iti balay ni. Isakdok laang ko matoy basit agalon. Ayan nga min dagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agi dadangak la ko maiti danom. Ngam awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Ingka alaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o akayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam, taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo mat ng titermos. Napan ko inted ti karga na anapudot adanon kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pari Diego, saan la kanumat nga asmati sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kasta lakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod. Di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pari Diego. Diyay lang awawagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamot itan ni Chin. Nabayag basitan diyay umay na. Imutang ngaming kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Katapaman asimang pati diyay probinsya. Impajikas na anagos ti inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga day chay nga ubing. Mano kayo ngay nagkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada ngamin negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpat, kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot kanday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbaga. Barang arman na kangarod day nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laam mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka diti imbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan ngamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray kasano ti ayat mi amang gatang. No awan mat ti may gatang, nanang. Ay, nagri gatan. Sapay awan mat nga rod maitulong mi kadakayaw. Amom mat nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariknak, kat agkapsutak, nanang. Kaslasahan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wen man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag?
Pagrebengan tayo, tiagkid daw iti pamakawan kan ni Apaw. Kadagiti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawanak pa'y nga ta, nana. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan. Agsingsingpot kan agan anad ka iti papanam, anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat ditoy. Umawag ka adagos, no makadanon kayo ijay. Kanayon na to ag video call. Tapno kanayon tang agin niliw, mami. Ulitak, agan anad ka, ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kamin kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayong matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iti terminal tibas. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barak. Anak ka di parikaw. Matanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan ko mat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro tirikrik-nain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong nga kamang bagbaga kadakwada. Bareng denggendak. Hawan man, tatang. Hintun koan, masipangol ko ida. Bareng no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada, no madangramot ida, si katagbalin na dakas. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang nyo ti baot. Agbaot nga rod dagiti tatao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Kas laborido ka, pare, at ka di maitulong ko. Maladingita na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay matan tinagbambanagan da. No di da ka denggan, pare. Di da kan tumot pabasulen, no dadakas ang mapasamak kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho ak lakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo, pare? Pinag-eskwela mida, tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay bagati kasta, pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabalandan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismayang amin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako ma dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y, pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak dito mami. Imikat kayo ka din iti trabaho yu dita? Ha? Kabalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay mati ipahuit ko akwartayo. Uraing kay pi agpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impawit ko. In kayo matagpasyar ija syudad. Tairwaryo ti kwarta. Ikanyo man matdatatang, mami? Wan, anak ko. Nasaya at mat no ikam ni tatang mo. Tapno lumungaw mat itirigat. Wan, mami. Tapno mapadasan naman timadaan iti kwarta. Adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kamot ida. Takaasi damat. Nakalagip kamot nga imay dito'y balay, manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya, ti kahit mo asawan, manang. Addan ni Jane ijay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda.
Inalay dati sigud nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taited ko ti imbagana nga ited ko kada kayo. Anya day tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo. Anya? Pinawitan nak ti anak ko, manang. Agparparikutak ita. Gapot awan aramatan ni Paula. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga rod. Awan mo't ditoy. Aday Jeselen, manang. Ingka kita ay no kayat mo. Apayakas na ti itsura na. Nakutumutan. Nakaturog pa ilaang, manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga rod gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot day ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga roden, manang. Imbaglakit din. Tapinawitan nak ti anak ko. Agyaman ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga roden gumatang iti agas, manang. Hala, dito'y kapailaeng. Mabiitak laeng. Sige. Oy. Sino ka? Di na ka din mabigbig? Sino ka? Ha? Di na ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbagmanta ng kapasyar ka. Apay anag kutong kan ipag. Mangan ka kuma, tapno saan ka maidalit. Mga anak mat. Kurang lang amin ti agas ko. Iso siguro akas toy. San abale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it ko nam. Apay, ayan ka din ni Jane, manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbagman. Nasingpot ti imbilang ko nga anak. Amo na ti tumulong iti makasapol iti tulong. Kumpletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor. Nagatang kon. Anya pa'y kita ginatgatang mo. Ano, mate? Gimata ka dagiti na sustansya a prutas kandat natang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbagman. Tain raman na tayo a pinawitan ni Jane. Wen nga rod bakit? Ala, mangan kan. Tapno makatumar ka iti agas mo. At da in-take out ko analuto ang makan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makaamuda matan iti pagida. No kayat da pa iti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Saan da nga agnakam? Isuakanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Hinta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay kat inta Ore ko mano na sustansya mo ti may paunig na. Tapno sana kumapsaut. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti na sustansya at araon. Nagdadakkelan na gijanak da. No kumamat tulungan da di amada. Agbirok da kumay ti trabaho da Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan ang nakaramraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakailad kanayaw? Di lang na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsut ka. Adang aminan agas ko aginatang ni Diego.
Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot ang nagpautang kada kayo, iti inggatang yaw. Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Ha? Apay, ayan tisyo man mo. Imbag man ta pinawitan na kayaw. Ada ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mata pinawitan. Imbag pa tisyo man mo nga awawagam iti bastarda. Ta mas makatulong ken kangam na iti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Wan nga rod, tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo. Adda kamot dito'y ayan ti gripo. Ne, si Maranta kamot, Paula. Wan nga ron. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan da kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman. No agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yung mati kayat yung agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko no awan dapay. Tapno agsalukag damat kanong. Rumbang laang. Tainton makariknada iti bisin. Agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ida. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito isangok. Agpakawanak kan ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello, anak. Kumusta ka man nandita? Nasalon atak latta ditoy, mami. Da kayo kit didita, ah? Maragsakan launay datatang mo iti ipaw-pawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at taraunda. Nasayaat mat no kasta, mami. Kasdi ka dilatta nga awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay. Ngam kinasaok ida, nga agbirok damat iti trabaho da. Imbagak nga ti ipaw-pawit mo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida agsalukag, no amuda nga daur-urayan dalatang, mami. Imbagak met daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng, aggunay da, inton mabisinanda. Ay, una yan. Ah, sige, mami, taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka din ti trabaho dagiti anak mo, Ipag. Jay Maysa, simrek a waiter iti Maysa a restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok da kumamot na iti trabaho da, tapno agsweldo da mat. Day tati imbagak, iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda. Mayat jay imbagam, asaan nga ilakaman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di ta Ipag. Di da kano agsalukag no saan da makarik na iti bisin. Mabainak pa ikat kankwana. Tauray saan nasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan inton sumangpet. Manipod paw-pawitan ni Jane da pari Diego. At damat din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Wen tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa maysa, at dan trabaho di may sa lalaki. No sabali la at tao ni Jane, iti kas di nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta.
Pilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego. Sangun ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance da. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di nasaysayaatan ti panakilangan na kadakwada. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaraman ti employer ko kanya. Anya? Napudno nga tamot lakan ka dayta nga employer mo, anak ko. Paliiwag pa'y mami. Imbaga na anong kanusong bata, kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka di matlaang dayta a tao. Amangan no narang gasto no agasawa kayon. Barang no saan tong agbaliyo. Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwam ana imbag, anak ko. Narigat ti maisagmak. Ken maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalaysa. Kalay sa adagos? Jack pa'y mat sinungbatan. Intun masungbatam anak ko. Iso day tati kayat ko asawan. Okay, mami. O sige na, Rodan. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbababawi pa ikit din iti inararamid na idikan kwa na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti di maklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wen nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kay kayat ti anak ko. Taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damit babawik, no apayasaan ko nga inaramid ti pagrebengakken kwa na kasama. Ngam imbaglakid din Ta iti kabsat mo, tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso ti nakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ne, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, anon number met? Asino nga tada ito'y? Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amon ti number ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yu ang makiasawak iti may sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngamda ito'y kat may sa European. Di addan to apokok a European. Ni Tatang Mat, di kampay nagasawa, apo ko adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatang. Kaya't na adagos. O sige nga, Rodtang. Bye. Sige anak. Bye. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo ka ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana a European? Napintas ni Jane. Awan dakas na, no magustuhan ti may sa agang ganait. Ay na, addan tumanugang ko agang ganait. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarup. At iubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon iti Europe. Wen nga ron, no mabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan, akas iti inaramid ko idikan kuana. Kita man ladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong kadata.
Nagnakam samot laang ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laang ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insing-hasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intun kuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Makasawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usaranda. Adapay mayat a makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpaw, no agrigat ti babae iti sidong ti lalaki, at damang isukat iti asawa na. Nang rona no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki, awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan ka di nga dasulab da tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sular da ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidig da iti karayan. Saan ka di, mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, mami. Nagararamid idi da tatang mo. Ngam awan laang ti pagpuunan da. Iso nga insardeng da, kat napanda iji syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, mami. Ibagak kada tatang nga agawid da dita. Ta isudat agaramid. Sige. Ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag ka may. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti hollow blocks? Awan anak, apay ka day. Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, tagaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya, agaramid iti balay kunam. Wen tatang, awan matla ti permanente at trabaho yo dita. Ijay probinsya, mabalin kayo ti agaramid iti hollow blocks ngay lako yo. Kadwayo ni mami. Mayat nga agpayso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kamin nga agabang. Nadadahil nga minan jay basit abalay ijay nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Ay na, agyaman akunay, anak. Mayat nga agpayso no at nakabukbukudan abalay. Tapno saanen nga agabang. Nadadahil nga minan jay basit abalay ijay iday anapanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, ganda dumapay ama aramat. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisek ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya. Takaduak nga agtrabaho. Taga ijay probinsya mo't ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak, isuti kagiddan mi nagpasyudad nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak, bye-bye. Awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan no adda maawat ni forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kamdakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigyanan tayo abalay. No kwentaan tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane ngagsubli tayon ijay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramit tamanan.
Mayat matapag sa pulan dayjay. No lakid di kanayon nga adda ti materialis a mausar. Kayat mo ka, day, nga agsubli tayo ni di probinsya, pare. Unsa pare? Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasalitak ni pare Mario, kayat na mo ti agsubli ni di probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsublay di probinsya. Makaamudan, tadadakkel dametan. No di da kaya tapanawan ti trabaho da, ay kat bayan taydan. Wen lakay. Mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, ket may sinadan iti inada. Ta makasapol dametan iti kananda. Sursuruan dametan ti agbiag, baban iti bukod da panglakagan. Rugyan ta nga rudan ti agimpake kadag iti gargaret ta. Wenen tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso iti probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli dito'y probinsya. Un manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti Hollow Blocks. Isumot lagayam akasla adda nakakitkitaaken ka. Ngam saan ko laeng amalagip. Pagaramidan tayo nga iti Hollow Blocks, manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Adda kada kayo ano dito yan. Paikan yun ton iti yero tapno adda paglinungan nyo. Mga ramid kami pa iti basita balay mi, manang. Adda kada kayo dayta. Imbag dito ita saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego o bakit? Kaya't da nga ta mapantamat ijay. Damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbag ijay, tano adalakit kalapaw, mabalinan. Sara na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta no kayat da sumurot tamat ijay. Imawag ni tatang itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asidagta. Hawin ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kayat mo nga rod nga umay damat ditoy, lakay. Hawin kabalan pa'y mat ni tatang ti tumulong nga agaramid to iti Hollow Blocks. Ala nga rod, taday ta ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Ammo damat ditoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan anak ta, ijay da kanon, tada kano mat trabaho da. Ang mga nodida kaya ti agaramid iti Hollow Blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Oray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkala pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo iti maaramat para iti pan nakaaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Isungain ka mat tumulong no ipatarimaan da di balay da. Wanwanang, mapan kami mat kinitatang, tapno mabita malpas. Mayat diti probinsya, mabalin la tati bayanihan ako nada, panagtitinulong. Hawin nga rod, ijay syudad, oray ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na? Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaengen dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti Hollow Blocks. Kasta ka di, mami? Ado ka di matlaang taggatang? Wan damo pa'y laeng ket addan nagorder. Inton bumaybayag, masigurado nga dapay umay agata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayat no kasta, mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank?
Ti European ka di akong kunam? Wen, mami. Agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumat ti pagkalaysaan mi. Ay, kasta ay mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, mami. Itisan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, mami. Umawag ak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, jay European nga agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy. Jay agnagan iti Frank, manang. Wen ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na. Makamanugang iti sabali apole. At dantumet apukok nga imported. Ay, jak la ni namnama, akas to'y ti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kaswen idi, ta jak kayat nga adda sawsawir na. Ado nga agpaiso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna, kat nasapaan na tay, day di inana. Husto laang di insingasing ko kan kaidi, nga alaem, taputot mo kat nga rod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, urayan niya ti kasasaad na. Ta saan tayo nga amu ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtaga rin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Diyay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti embagana, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamat dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Dayta ti pudno mare. Adda dagiti nangato ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inoy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Ni pay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa'y ti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Aduman ang tinaramid tayo, hollow blocks. So yan pa'y iti danaom na ito'y hollow blocks tapno may-at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taiso pa'y amay tulong mi. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami, at damat maramidan mi. Ay katuna, uray babae tayo, makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Mabati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputan nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak, ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanaws? Ita, kaya't napay ngagyan kami ditoy. Ay, nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, day tamo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blocks kakadwa. Kastoy laangan ti aramidan tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain, manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo.
Ad-ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Ay, dahita ka ikayat yulata nga itid kanya hakta nakapsutak mo't. Basay ti maitultulaw ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitad kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno, agnanayon mo ti trabaho. Ay basta mayat ti aramid tayo ahalo blacks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay tinegosyo, Mami? Nasaya at kami mutlata, balasang ko. Nasaya at garod no kasta, Mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga ti trabaho dagiti babae, Mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam di ta trabahador. Mayat, tapno adamot pa ka kumikuman nyo. Mami, dandani kaming sumangpet. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagi. Sumet, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa iti mga sawa ken kuana. Ay, wun man laangan. Imported no imported. Isulaeng ti makaasawa ditaw iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gaya ma. Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak laing may. Hagam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ha? Ay, kitain nyo ti dimsaag ang kadwati na pintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana ken puraw ti kudil na. Ay, punay, ay. Ha? Ay, ti imported da itan. Ni Jane nga anak ko ti babae. Payakas lanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit ni. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki. Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbagman, tada kayo amin dito, eh. Ne, Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangpot yo. Talaga nga yung gagara kasaan nga imbaga, Mami. Ay na, naragsak nga isasangpot yo, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan hak. Tanagbaliw ti ko na ni Mami nga itsura yo. Day takot gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan napakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan tikin ay stricto yo. Tanapandayak. Kat nasursurok amin at trabaho. Nga uray ubingak pa'y idi. Agyaman ak, tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, Mami. Kaplawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang. Apay imported. Pud
Numay anak, imported ti asawam. Ala, darasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, Kwan. Ala ni tatang, pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga ka, anak. Kaya't konti madan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa.